Elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Bugünki hutbemizniñ mevzusı ilim ve balalarımıznı oqumağa teşvik etmek aqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar! Ana-babanıñ kendi evlâdına qarşı aqlarından biri oña dinini ögretmektir. Bunıñ içün er bir ana ve baba evlâdına dinniñ temel bilgilerini bermege tırışması kerektir. Bunı yapıp olmasa, bu bilgilerni oña berecek yerge alıp barması kerektir. Alimlerimizniñ de aytqanı kibi, adamnıñ Allahqa ibadet etecek qadar din bilgisini alması, tahsil etmesi farzdır. Çünki sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şu şekilde buyura, İlim talap etmek er musulman içün farzdır. Muhterem cemaat, dinimiz ilimge pek büyük emniyet bere. Atta eñ birinci kelgen ayetler oqumaqnen bağlı edi. Çünki ilim er şeyniñ başıdır. İlimsiz yapılğan bir işten savap beklenilmez. Ve böyle bir iş fayda da ketirmez. Sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Mevlamızğa mübarek ellerini açıp şu şekilde duasını ete edi, Allahım, faydasız ilimden, Senden qorqmağan yürekten, toymağan nefsten ve qabul olunmağan duadan Saña sığınam, dep dua ete edi. Sayğılı musulmanlar! Yüce Kitabımız, Quran-ı Kerim, ketirgen er bir nümüne ve misalden soñ, ayette Alla Taalâ bizlerge, Tüşünmeysiñizmi? Aqılıñızı çalıştırmaysıñızmı? Buna oşağan nasiatlar yapıp, bizlerden tüşünmekni ve ilim saibi olmaqnı talap ete. Ancaq bunınen beraber kibirlenmemek, ğururlanmamaq ve bu yolda tek Allah rizasını qıdırmaq kerekmiz. Çünki Allah rizası yerine menfaat ve şöhret içün toplanılğan ve tahsil etilgen ilim faydasızdır. İlim saibi alçaq göñülli olması kerektir. Ögrengen ilimni mıtlaqa yaşaması kerektir. Ve daima ondan daa bilgili birevniñ olğanını da unutmaması kerektir. Yüce Mevlâmıznıñ da Quranda buyurğanı kibi, Ve her bir ilim saibi üstünde ondan daa bildigi, daa bilgili biri bardır, dep Yusuf suresiniñ 76-ncı ayetinde buyura. Musulman kimse dünya ve ahiretine fayda ketirecek ilimnen oğraşması kerektir. Çünki faydasız ilim çöplük kibi başımıznı kerekmegen şeylernen toldurıp, faydalı şeylerge de mania ola. Aram diñlegen, aramğa baqqan kimseniñ nuru. piter ve o, alğan ilimden fayda körmez. İlim meclislerinde ise bulunğan kimse meleklernen beraberdir. Melekler onıñ haberini Rablerine qavuştırırlar ve ilim yolunda olğan kimseniñ ayaqları tübüne qanatlarını töşerler. Hutbemniñ başında oquğan ayetinde Alla Taalâ şu şekilde buyura, Qulları arasında Allahtan aqqınen bir tek alimler qorqar. Onıñ içün, sayğılı musulmanlar, hepimizin faydalı ilim tahsil etmemiz Allahqa yaqlaşmağa bir sebeptir. Alla Taalâ cümlemizni Allah yolunda faydalı ilim tahsil etmek içün yolğa çıqqan, bu faydalı ilimni tahsil etken ve bu ilimge köre yaşamağa ğayret köstergen, dinine, Vatanına, milletine faydalı olmağa tırışqan qullarından cümlemizi eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy Yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidinâ Ebî Bekrin ve Umera ve Uthmâne ve Alî zevîs-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve cûdike ve keramike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn mucîbud-da'vât velhamdülillâhi rabbil âlemîn. İbâdallâh, innallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun Ve lezikrullahi ekber Vallahu ya'lemu ma tesna'un Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!